Hi guys, haino hai lamsugo norokno ani kwtal vlog o. Hinkhe tabuk ang phung aisiri siri vlog start khai, hinkhe norokno phungni maimi songmani share khaina hinwi ang vlog start khaikha. Maimi songmani theke start khainai ta vlog, hinkhe tai ang tini mukhi bwtwi songnai, mukhi bwtwi tamo kamung. Baksa borok badia hino, baksa borok mukhi hino, baksa borok tamo, tamo jani hino. Chwngkhe mukhi hin ta, hinkhe joto jani jani, jani jani jagao alada alada mung bai ringo ta abono. Hinkhe o mukhi bwtwi songmani ang phunuknai mui borok chwng songwi chamani style khai, hinkhe norokbo kisa choya sak nai tongdi. Hinkhe tai tini tamo tamo khainai sarik jora twi joto phunugwi tongnai norok kisa choya sak naidi. Hinkhe nai chajak kha kisa like rwdi tai share khai rwdi tai share khai tai subscribe bo khai khai kwlangdi, aswkno request norokno. Hinkhe thoi start khaikha na vlog. Hinkhe iko obono mukhi bwtwi obo. Obono baksa borok khai ani bwsai chwng oyangni borok khai badia hino, hinkhe tai kaisa jaga o hinkhe tamo jani se hinkamung pogwi thangkha ta. Hinkhe obo songnai ang tabuk, obono songwi phunuknai swkang sidok khai na khai ko sidok khai tho. Kintu mui borok se songnai omo eko khai songya ta, mui borok se songwi phunuknai ang norokno. Hinkhe norok nai tongdi choya sak. Ang tabuk obono khuknai, hinkhe mosol bai bwtwi boksajak do, hinkhe ta oro tongo sutwi bai som. Tai hinkhe iko berma, berma tongo oro rwna bagwi, hinkhe tai mungsa bo rwnai tongmani norokno phunugwi tongnai, norok kisa choya sak naidi. O bwtwi kutuk gathong kaham khe, hinkhe er pore som bai sutwi rwnai, som se bangkhna mui kom bwla, mukhi bwtwi kom, hinkhe som kom no rwnai, som kwbang hinkhe pabwi chai manglak. Khukgana tabuk mukhi bwtwi. On jai thang, on, on thang. Kaka, asuk tong. Khukbai kha, khukbai tabuk khai. Bwtwi bo kutuk kha, berma bo rijak. Hinkhe sutwi som berma rijak aswkno. Hinkhe tak obo bo rwi rwgana obo suprujak no. Mane asta o khukmani asta khai rikha hinkhe kwrak kwrak wng thanai. Aboni bagwi kisa kisa phekogwi rwna nango. Hinkhe hai khe mui cha, mui som, mane o bisingo som mosol habwlak ta. Aboni bagwi hinkhe rwgana. Hinkhe rwui tabuk songgana. Akai songwi paikha hinkhe last o tamo rwnai norokno phunuknai, nai tongdi norok. Songte songte. Iko kutugwi tongo. Obo tamo naidi, haising. O muiyo rwna bagwi haising. Hinkhe last o tikhlaina phuru haising rwkha hinkhe, mukhi bwtwi hinkhe tikhlaina phuru haising rwkha hinkhe pura thoksugo ekdom, yaisi se choi thanai. Aswk khe thogo mui, bahai motom khaiwi norokbo songwi chai naidi. Ang tabuk rwnai oro karina phuru tabuk kisa kholobwi songwi tongkho, hinkhe karina phuru khe rwnai ta, tai alada. Mai khului nakha tabuk mui mwnwi ko mukhi bwtwi, hinkhe tei laiphang songjak. Orono mix wngkha, hinkhe mai naigadi. Hinkhe mai chalai paigana. Emne onek thokjak mui, mane som rok chai phuru. Oi! Hinkhe onek thokjak, norokbo songwi chai naidi. Guys, tabuk hinkhe ang awan khaina naio, oro moida, ata, hinkhe tai suji kisa tongo, hinkhe thok rok boksai paijak. Hinkhe awan wngkha ani bwsano charwnani, kunu phano kwrwi, bazar ni manwi bo kwrwi, hinkhe ba awan phano khai charwsiyano hinwi ang khainani bagwi wngwi tongkha ta. Hinkhe chana manwi rok sano, chips rok chana sano, hinkhe ba ang awan khai charwsiyano hinwi chongwi khaikha ta. Wngkha rang bo rok bo kwrwi, hinkhe ani bwsai bo kamni thangmani phaiya kho, hinkhe ba ani oro tongmani rang pai thangkha, hinkhe aboni bagwi ang kunu phano pai charwi maya wng tongo bono, hinkhe aboni bagwi ang awan phano khai charwsiyano hinwi khai tongkha ta. Hinkhe norokbo kisa nai tongdi, support khaidi ano. Sujakya mama abo. Tikhalai bai ani bwsa chai tongkha, hinkhe bo chanani muchungjakha, hinkhe ba tikhalaiwi ekbar tikhalaiwi khaiwi tikhlai charkha ta, hinkhe tai ekbar khai tongo tabuk khai. Hinkhe second time rwkha, abo se owan se pura tharuk bai rwma bagwi tamo tamo wngjak naigadi norok nai muni kothok owan khaima bo. Hinkhe kunu wngya ani bwsa chadrop wngkhe wngkho. Beka haino hai ta eko. Hinkhe alu baja dai rwkha ta, alu baja khai tongo tabuk khai, hinkhe owan khai tongo. Alu baja naigadi thok bangwi tamo wngkha, thok bangsukha pura thok, oma. Awan semani thok. Alu tomato songna naio tabuk, tukui phaiwi diboni, norok le paibai tabuk. Hinkhe alu tomato bok sai paijak ta, khai tai laiphang bo rwna naio. Buino chamani nukya kho, ang songwi chana nai tongo laiphang. Laiphang hai khe songkha hwnkhe thole thokjago, hinkhe tharok bai songkha hwnkhe thokjago, alu bai songwi chai naigana hinwi swnamkha ta kisa. Khai swnam tongo ang, bura rok rwya ta kwlwi kwlwi nai rwo. O kwchalni, asta kwchalni borok bo hwnkhe khao tamo laiphang obo bolongni no, bolongni phano tei kisa tam puida hinwi obo laiphang obo tamo kwchalni khao. Hwnkhe rimaliya abo, mane borok bo kwlwi no khe rimaya ta. Berma miya berai tongwi akran bahai khe boyungno wngkha khiklai se phiyogwi se chai mano ami. Aswk khe ami sa sikok chini nogo. Abo bahai khe phiyok mano ang se khuluk mangraya abo khulugwi chao. 300 borok le. 300 de aswk ang kilo. 200 hai. Berma berma. Berma rok rwbai kha do, tabuk sutwi kisa rwnai. Sutwi rwya hinkhe mui thokjaya ang khe. Laiphang bai tomato alu. Laiphang bai tomato cha da cha, kisa comment khe sadi. Mane, ang waisa phano chama nukya kho do, buino ang bo prothom chanai tak tabuk se. Hinkhe norok cha da cha, kisa comment khe sadi kisa. Chwla bwrwi songsar khai hinwi kaisa alada nijini ma baba bai bo alada khai ma tong pipho. Hinkhe bwsai bo yang yang kam khainani thangkha hinkhe bo yang yang thangkhe bo Bihik saichung bihik bai bwsa nogo ma tongo. Mui tikhlaikha mui eko ahai wngkha. Yellow yellow wngkha ta alu tomato. Eko light rwkha. Flashlight. Eko mai chagana tabuk. Wngkha alu baja. Alu baja mang chana selekha. Hinwi songkha ta bwtwi thongwi mamang daily daily chajago. Omo khe alu baja do, obo khai o laiphang alu tomato. Tomato khe thaisano rwo. Alu bai laiphang rijak ta. Taste khe phunukgana laiphang bai alu. Thok bwla. Thoksugo, thoksugo. Norokbo songwi chainai di. Ang le thoksugo. Au, thoksuka. Hingke mai chagana tabuk. Chini mui borok rok boda thokya tong. Laiphang hingke tei bo ang le thokjago ani favorite.